Bro, Jorge Martin jadi juara dunia MotoGP 2024. Tapi kok ya bisa? Menang cuma 3 kali? Jadi gini, walau cuma menang 3 race, Doi konsisten banget, selalu nangkring di podium, poinnya numpuk terus. Konsistensi emang kuncinya, cuy. Dia sukses ngalahin nama-nama besar kayak Francesco Bagnaia dan Marc Marquez. Gila, si Martin bener-bener on fire tahun ini. Jadi inget ya, gak perlu selalu menang buat jadi juara. Yang penting, terus berusaha dan konsisten. Kayak Martin nih, respect banget. Taik Doim Plim. Gimana pendapat kalian soal Martin? Drop di komen.